Yo, what up? It's a lovely day. Nigawas na sad ang sun. Oh, lamig kitag ko ano? Lamig kitag color sa sunlight ba oh? Oh, naka-exercise buntag niya. Painit ba? Ah, woo! What up mga kananoy? Nana ta ka children good. Kuan ba kay mo apply beta ganang Viva Max ba. So, dapat exercise kita perminti kay mahimo tang aktor po Viva Max oh. Sisiyawan na ng nanoy. Oh, awang na pina Mark Anthony style ba? Mo na to idol. Since pagkabata ako yun nasundo ng CM Binuhatan, di ba? What up mga kananoy? What up, GB? GB, look. Come here. What up mga kananoy? What up mga kananoy? Look, GB. What up? Ano na ko chila? Yeah, start your day with a good day, ha? Good day, ha? With a good vibes day, with a smile, with a happy vibes and always lang ta happy. What up? Sa kadto meron. What up?